Jadi lamun aya warga anu pas di destinasi ya imahna teh ngahalangan karena destinasi nu suatu saat bakal ngarusak karena destinasi alam eta di gitu mah dipindah ku pemerintah teh Harusnya gitu. tapi dipindah ke disadiakeun deui apartemen. Harusnya gitu, iya. Terus tempat usahana disadiakeun. Jadi si masyarakat eta ge sadar maneh teh asup di kawasan ieu. Kalau cerita mitos mah dulu kata orang tua zaman dulu lah ya, ini teh sebuah kerajaan. Jadi waktu saya kecil mah kesini teh dilarang. Kenapa dilarang? Karena memang di suasana tempatnya masih mistis gitu kan, masih mistis. Ini teh merupakan sebuah kerajaan besar. Nah kan di bawah ada Curug Codong, itu gerbang awalnya. Terus ini teh kerajaan besar. Kalau setiap malam Jumat teh ada pementasan seni gitu, pementasan musik seni kayak gamelan gitu ya, kayak wayang golek kayak gitu. Nah untuk alat-alatnya teh disimpan di Curug Cimarinjung yang kemarin sempat mungkin ke sana. Iya. Nah, itu kenapa di sana tuh tempat nyimpan alat musik dari sini. Jadi semua curug yang ada di sini itu sebenarnya punya keterkaitan. Jadi ini teh merupakan istana besarnya di sini. Kalau untuk larangannya di sini mah jangan berteriak, apalagi kalau atas. Kalau kita udah di atas di sana nggak boleh berteriak. Pengotah lah. Nah, Kalau untuk pakaian atau hari-hari tertentu, pakaiannya enggak hari-hari tertentu enggak. Kalau untuk di sini sendiri mah jam 5 sore setengah 6 paling lambat sudah kita tutup sebenarnya. Jadi setengah jam 5 tuh udah mulai clear area lah kalau untuk di sini, karena sampai sekarang pun seperti itu masih sampai sekarang seperti itu. keren. Jadi kita takutnya ya siapa tahu lah di sini kan mereka pun punya alam, kita punya, tapi istilahnya kita harus bisa saling menghargai seperti itu. Seperti kita berkunjung ke rumah orang lah, etika kita harus dijaga gitu. Oke, nah untuk itu, kalau tragedi di sini pernah ada nggak? Tragedi di sini belum pernah. Alhamdulillah, janganlah, nggak sampai lah. Karena emang penjaganya juga ketat kan di sini kan. Iya. Alhamdulillah sih, makanya di bawah setiap pengunjung yang banyak kita sarankan pakai orang lokal. Kenapa? Karena Biar paham lah. maksudnya biar ada yang ngawasi, minimal Iya. ada yang mengawasi ketika si wisatawan kan nggak tahu nih di sini tuh larangannya seperti apa. Ketika ada orang lokal tuh kan kita setidaknya bisa memberikan informasi di sini tuh jangan seperti itu. Terus kayak batu-batu yang licin nih, jangan kan? Kayak batu-batu yang licin kan, kalau orang-orang akses jalannya nggak tahu kan kondisi mana yang licin seperti itu. Nah itu biar betahnya lempet bersih pasti betah gitu, lama-lama dia lama-lama pasti lapar, dijual jadi bawa ke lagi gitu. Nah, sebentar mulai beli, mulai belanja kan. Garas. Dia selalu dibersihannya jam-jam seberapa Kang? Biasa nama minimal seminggu itu 2 kali. Kalau lempet sudah sibuk mah dia setiap hari cuma sampah sama aja. Oh, dibersihan deh. Mantap, keren. sama waktunya di Malaysia gitu ya mas. Non Geopark Langkawi Malaysia. Jadi lamun aya warga anu pas di destinasi ya imahna teh ngahalangan karena destinasi nu suatu saat bakal ngarusak karena destinasi alam eta di gitu mah dipindah ku pemerintah teh. Harusnya gitu. Tapi dipindah ke disadiakeun deui apartemen. Harusnya gitu, iya. Terus tempat usahana disadiakeun. Jadi si masyarakat eta ge sadar maneh teh asup di kawasan ieu, di zona inti maksudnya. Di zona merah destinasi, ngahalangan destinasi, ngarusak alam, maneh pindah. Tapi dipindahkeun, dibere usahana, si masyarakat eta ge bakal hegaeun sing sanajan tanah manehna di dinya. Hari di urang mah kan kitu. Iya, ngebangun tempat di mana, warung di mana. Kan pengunjung teh dia teh yang nilai alam. Nah, eta gitu. Kadinya kan kayak aja warung. Non bakal jadi lamun misalkan kurang termotivasi ngajadikeun hiji daerah bisa diangkat jadi geopark. Eta sosialisasi nu penting. Hal siga kitu bakal hese di mah eta teh. Hesena naon? Karena tuh setiap orang ketika disosialisasi tiga gitu sadar gitu, maksudnya sadar teh oh bener urang teh kudu ngajaga alam ieu kudu kieu. Hese eta teh nepi ka kitu teh gitu. Ada geoparknya nanti tadi emang artinya geopark nu tadi alam teh kumaha?
Kan aya tadi pengunjung ada yang karena geopark teh juga kumaha tadi kumaha sih Bang? Jadi hari geopark mah sebenarnya wisata alam. Jadi konsepnya kan konsep geopark sorangan lagi memuliakan bumi, mensejahterakan masyarakat. Jadi bukan tempat wisata yang keren gitu, Juga yang- Ancol lah gitu. atau kumaha gitu. Itu jadi geopark mah istilahnya wisata alam. Anu- Baik kecapean wisatana Anu alamnya tuh dirubah sama sekali. anu alamna teu dirubah sama sekali, paling ya kadieu-kadieuna lah istilah nama aya parkiran anu Iya. di tembok. Fasilitas lah itu mah. Aya fasilitas tiga gitu. Misalkan lamun non sok banyak gitunya anu ngupload pengeluhan tentang di geopark. Di geopark kuningan hese non hese Jalana, fasilitas musola, hese fasilitas nukara itu. Kenapa enggak berpikir maksudnya da geopark mah wisata alam ngaranna ge di alam gitu kan. Jarang-jarang sebenarnya mah anu dibikin wisatana kayak difasilitasi siga gitu, lamun semua destinasi difasilitasi siga gitu otomatis alam kita akan mulai perlahan rusak gitu. Jelas itu. Jadi aya destinasi nu kudu diantep, maksudnya diantep teh ieu mah tong Alam diloba. alami gitu, natural. Senatural mungkin aya nya anu memungkinkan mah terus tidak merusak, tidak menghalangi. Nah, itu dibangun. Ya kayak parkir kan, Kayak tapi jauh parkir, kan kayak dari dia. iya. Tidak mengganggu alamnya gitu. Karena tong ngeluh gitu lamun ulin ka geopark. Asa loba kieu na, asa kurang kieu, asa kurang kitu. Da ieu mah wisata alam ngaranna ge gitu. Lain wisata anu bener-bener dikelola ger pengunjung gitu. Justru kita mah lebih Ngelola alamnya, ngelola alamnya. menjaga alam. Jaga alam. Jadi sebenarnya mah bisa wae sih. Hal gampang lah gitunya. Kurang tinggal ngajukeun tinggal kieu. Cuman lamun di kitu kemudian rusak, ayeuna urang bisa menikmati terus ke depan anak cucu kita kumaha. Mas juga kieu meureun ibaratna di dia mah kayak jembatan kan sangkaranna dia. Ya kan teu menutup kemungkinan lamun geus di kitu-kitu aya komponen nu rusak ya di Ya. alam. Terus hancur, bergeser atau kumaha gitu kan. Tinggalkeun we. Ada yang geus hancur, geus hancur saha nu tanggung jawab gitu. Nah, eta. Ditinggalkeun terus anak cucu urang kumaha engke ngarasakeun moal tiga kieu urang bisa. Ini pemandangan dia nya tuh. Itu tah eta. Cuman sejarah we kena teh. Heeh, jadi sejarah kena gitu. Makanya sok aneh gitu, urang sok minang nyengir sebenarnya mah urang sok minang ngepoan sosial media. Aya we gitu nu komen. Nu ngupload status di geopark mah kieu urang mah sok minang cengir paling komen di handap cengir we gitu. Jangan ngambil satu statement kalau kita belum tahu beberapa isi statement tersebut gitu. Karena setiap statement ge kan aya pro aya kontra gitu. Jadi lamun urang ge gae ngambil statement tapi geus boga alasan anu kuat, geus boga beberapa alasan gitu. Anu nanti bakal memperkuat statement urang gitu. Jadi tong ngambil keputusan ujug-ujug anu kan belum tentu gitu. Jelema mah tetep kodrat jelema mah siga kitu kabeh oge gitu. Urang siga senang cek batur. Tapi kan urang mah nu ngarasakeun belum tentu senang karak siga gitu kan. Padahal aya wae gitu. Proses tak kumaha kan jatuh bangun kumaha. Gitu. Jadi lamun ngambil statement ujug-ujug si anu mah salah cek urang mah gitu. Iya. Namun ngambil keputusan ujug-ujug gitu. Tanpa mengumpulkan informasi lebih jelas. Nah, dari Curug Cikante ini kita bisa melihat salah satu bukti bahwa ini tuh dulunya adalah lautan. Ya, daratan yang terangkat dari bawah dasar lautan. Yang seperti kemarin diceritain kan ada dua benua yang Ya lempengan. ya ada dua lempengan yang bergerak, kemudian yang satu terangkat dan yang satu tenggelam. Nah, ini salah satunya. Untuk buktinya kita bisa melihat di dinding curug ini ada beberapa lapisan batu yang berbeda, jenis batunya yang berbeda. Nah, ada beberapa batu yang seharusnya adanya di bawah dasar lautan, kemudian menjadi daratan. Nah, di Cilet itu. Nah, kalau untuk bongkahan-bongkahan ini
bekas terjadi longsoran dulu yang ngebentuk curug ini, yang bisa sampai ada curug ini. Nah ini bekas batuannya yang di bawah ini tuh dari atas asalnya, kemudian menjadi jadi longsoran ke sini. Nah ini bongkahan-bongkahannya yang menandakan bahwa daratan ini tuh sama ke atas dulunya, Agak jelek lah bahasa Jawa. yang seperti kemarin Ceritakan ya. kita ceritakan. Dia emangnya di Curug Gawang mah justru malah kaluhur, nah kaluhur jadi henteu kahandap gitu, karena anu nandakeun bahwa si baheula teh daratan dia teh kaangkat gitu, jadi si patahna teh kaditu lurus si batu teh gitu di Curug Gawang mah. Tapi untungannya orang teu kaalaman zaman eta euy. Namun kaalaman alah. Urang ge aya sih sebenarnya Mang di Cihurip. Jadi Bang tebing-tebing pemukiman ada perkampungan gitu nya. Kia-kia dindingna teh. Tapi orang can aya penelitian naon-naon mah. Orang mah curigana baheulana aya bekas gunung gitu Mang. Bisa oke lempengan katanya, bukan gunung. Iya bener Cihurip. Kalau teman-teman pernah ke Curug Cibadak, pasti ada sebelah kiri itu ada tebing bukit yang kayak bekas letusan atau apa gitu, petahan gitu. Hampir mirip kayak di sini, tapi emang versi kecil kalau itu mah. Tapi luas oke sih Cihurip, memang terkecil ah. Bener lah.